Κατά Μάτθεον. Chapter 9. Και εμβάσεις πλοίων διεπέρασεν και ήλθεν εις την ίδιαν πόλην. And he entered into a boat, and crossed over, and came into his own city. Και ιδού προσέφερον αυτό παραλυτικόν επί κλίνης βεβλημένον. Και ειδών ο Ιησούς την πίστην αυτόν είπεν το παραλυτικό, θάρσει. Τέκνον, αφίεντε σου αμαρτίε. And behold, they brought to him a man sick of the palsy, lying on a bed. And Jesus, seeing their faith, said unto the sick of the palsy, Son, be of good cheer, thy sins are forgiven. Και ειδού τίνες των γραμματέων είπαν εν εαυτοίς, ούτως βλασφημεί. And behold, certain of the scribes said within themselves, This man blasphemeth. Και ειδός ο Ιησούς τας ενθυμήσεις αυτόν είπεν, «Ινα τι ενθυμίσθε πονηρά εν τες καρδίες ημών». And Jesus, knowing their thoughts, said, Wherefore think ye evil in your hearts? Τι γάρες την ευκοπότερον, είπιν, αφίεντε σου αμαρτίε, ή είπιν, έγειρε και περιπάτη. For which is easier, to say, Thy sins are forgiven, or to say, Arise, and walk? Ήνα δε είδητε ότι εξουσίαν έχει ο Υιός του ανθρώπου επί της γης αυχένε αμαρτίας. Τότε λέγει το παραλυτικό, εγερθείς άρον σου την κλίνην και είπαγε εις τον οίκον σου. But that ye may know that the Son of Man hath authority on earth to forgive sins. Then saith he to the sick of the palsy, Arise, and take up thy bed, and go up unto thy house. Και εγερθείς απήλθεν εις τον οίκον αυτού. And he arose, and departed to his house. Ιδόντες δε οι όχλοι εφοβήθησαν και εδόξασαν τον Θεόν τον δόντα εξουσίαν τι αυτήν της ανθρώπης. But when the multitudes saw it, they were afraid, and glorified God, who had given such authority unto men. Και παράγων ο Ιησούς εκείθεν είδεν άνθρωπον καθήμενον επί το τελώνιον. Μαθαίων λεγόμενον. Και λέγει αυτό, ακολούθη μη, και Αναστάς ακολούθησεν αυτό. And as Jesus passed by from thence, he saw a man, called Matthew, sitting at the place of toll. And he saith unto him, Follow me. And he arose, and followed him. Και εγένετο αυτού ανακειμένου εν τη οικία. Και ιδού πολλοί τελώνε και αμαρτωλοί ελθόντες συνανέκητο το Ιησού και τις μαθητές αυτού. And it came to pass, as he sat at meat in the house, behold, many publicans and sinners came and sat down with Jesus and his disciples. Και ειδώντες οι Φαρισαίοι έλεγον τις μαθητές αυτού, διάτι μετά των τελωνών και αμαρτωλών εσθίω. Διδάσκαλος ημών. And when the Pharisees saw it, they said unto his disciples, Why eateth your teacher with the publicans and sinners? Ο δε ακούσας είπεν, ου χρίαν έχουσιν οι ισχύοντες ιατρού αλλά οι κακώς έχοντες. But when he heard it, he said, They that are whole have no need of a physician, but they that are sick. Πορευθέντες δε μάθετε τι έστιν, έλεος θέλω και ου θυσίαν, ου γάρ ήλθον καλέσε δικαίους αλλά αμαρτωλούς. But go ye and learn what this meaneth. I desire mercy, and not sacrifice, for I came not to call the righteous, but sinners. Τότε προσέρχονται αυτό οι μαθηταί Ιωάννου λέγοντες, διάτι εμείς και οι Φαρισαίοι νηστεύομεν πολλά. Οι δε μαθητές σου ου νηστεύουσιν. Then come to him the disciples of John, saying, Why do we and the Pharisees fast oft, but thy disciples fast not? Και είπεν αυτοίς ο Ιησούς, μη δύνανται οι του νυμφώνος πενθήν εφόσον με ταυτόν έστεινο. Νυμφίος. Ελεύσονται δε ημέρε όταν απαρθεί απ' αυτόν ο νυμφίος.
Και τότε νηστεύσουσιν. And Jesus said unto them, Can the sons of the bridechamber mourn, as long as the bridegroom is with them? But the days will come, when the bridegroom shall be taken away from them, and then will they fast. Ουδείς δε επιβάλλει επίβλημα ράκους αγνάφου επί ηματίο παλαιό, έριγαρ το πλήρωμα αυτού από του ηματίου, και χείρον σχίσμα γίνεται. And no man putteth a piece of undressed cloth upon an old garment. For that which should fill it up taketh from the garment, and a worse rent is made. Ουδέ βάλουσιν ίνων νέων εις ασκούς παλαιούς, ή δε μηγε. Ρίγνινται η ασκή, και ο ίνος εκχύται και η ασκή απόλυνται, αλλά βάλουσιν ίνων νέων εις ασκούς καινούς. Και αμφότεροι συντηρούνται. Neither do men put new wine into old wineskins, else the skins burst, and the wine is spilled, and the skins perish. But they put new wine into fresh wineskins, and both are preserved. Ταύτα αυτού λαλούντος αυτής ιδού άρχον εις ελθόν προς εκείνη αυτό λέγον ότι η θυγάτηρ μου άρτη. Ετελεύτησεν, αλλά ελθόν επίθες την χείρα σου επ' αυτήν. Και ζήσετε. While he spake these things unto them, behold, there came a ruler, and worshipped him, saying, My daughter is even now dead, but come and lay thy hand upon her, and she shall live. Και εγερθείς ο Ιησούς οικολούθη αυτό και οι μαθηταί αυτού. And Jesus arose, and followed him, and so did his disciples. Και ιδού γυνή εμοροούσα 12 έτη προσελθούσα όπισθεν ύψατο του κρασπέδου του ηματίου αυτού. And behold, a woman, who had an issue of blood 12 years, came behind him, and touched the border of his garment. Έλεγεν γάρενε αυτή, εάν μόνον άψομαι του ηματίου αυτού σωθήσομαι. For she said within herself, If I do but touch his garment, I shall be made whole. Ο δε Ιησούς στραφής και ειδών αυτήν είπεν, Θάρση. Θύγατερ, η πίστη σου σε σοκένσε. Και εσώθη η γυνή από της ώρας εκείνης. But Jesus turning and seeing her said, Daughter, be of good cheer, thy faith hath made thee whole. And the woman was made whole from that hour. Και ελθόν ο Ιησούς εις την οικίαν του άρχοντος και ειδών τους αυλητάς και των όχλων θορυβούμενων. And when Jesus came into the ruler's house, and saw the flute players, and the crowd making a tumult, έλεγεν, αναχωρείτε, ου γάρα πέθανεν το κοράσιον αλλά καθεύδει, και κατεγέλων αυτού. He said, Give place, for the damsel is not dead, but sleepeth. And they laughed him to scorn. Ότε δε εξευλήθη ο όχλος, εισελθόν εκράτησεν της χειρός αυτής, και ηγέρθη το κοράσιον. But when the crowd was put forth, he entered in, and took her by the hand, and the damsel arose. Και εξήλθεν η φήμη αυτή εις όλην την γην εκείνην. And the fame hereof went forth into all that land. Και παράγοντι εκείθεν το Ιησού οικολούθησαν αυτό δύο τυφλοί κράζοντες και λέγοντες, ελέησον ημάς. Ιε Δαβίδ. And as Jesus passed by from thence, 2 blind men followed him, crying out, and saying, Have mercy on us, thou son of David. Ελθόντι δε εις την οικίαν προσήλθον αυτό οι τυφλοί. Και λέγει αυτής ο Ιησούς, πιστεύετε ότι δύναμε τούτο ποιήσε. Λέγουσιν αυτό, ναι, Κύριε. And when he was come into the house, the blind men came to him. And Jesus saith unto them, Believe ye that I am able to do this? They say unto him, Yea, Lord. Τότε ύψατο των οφθαλμών αυτών λέγον, κατά την πίστην ημών γεννηθεί το ημίν.
Then touched he their eyes, saying, According to your faith be it done unto you. Και ενεόχθησαν αυτόν οι οφθαλμοί. Και ενευρημήθη αυτοίς ο Ιησούς λέγον, οράτε μη δεις γινωσκέτο. And their eyes were opened. And Jesus strictly charged them, saying, See that no man know it. Οι δε εξελθόντες διεφήμισαν αυτόν εν όλη τη γη εκείνη. But they went forth, and spread abroad his fame in all that land. Αυτόν δε εξερχομένον ιδού προσήνεγκαν αυτό άνθρωπον κοφών δαιμονιζόμενον. And as they went forth, behold, there was brought to him a dumb man possessed with a demon. Και εκβληθέντος του δαιμονίου ελάλησεν ο κοφός. Και εθαύμασαν οι όχλοι λέγοντες, ουδέποτε εφάνει ούτως εν το Ισραήλ. And when the demon was cast out, the dumb man spake, and the multitudes marveled, saying, It was never so seen in Israel. Οι δε Φαρισαίοι έλεγον, εν το άρχοντι των δαιμονίων εκβάλλει τα δαιμόνια. But the Pharisees said, By the prince of the demons casteth he out demons. Και περιήγεν ο Ιησούς τας πόλεις πάσας και τας κόμμας. Διδάσκον εν τες συναγωγές αυτών και κηρύσσον το Ευαγγέλιον της Βασιλείας και θεραπεύων πάσαν νόσον και πάσαν μαλακίαν. And Jesus went about all the cities and the villages, teaching in their synagogues, and preaching the gospel of the kingdom, and healing all manner of disease and all manner of sickness. Ιδών δε τους όχλους εσπλαγχνίσθη περί αυτών ότι ήσαν εσκυλμένοι και ερημένοι όσοι πρόβατα μη έχοντα ποιμένα. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were distressed and scattered, as sheep not having a shepherd. Τότε λέγει τις μαθητές αυτού, ο μεν θερισμός πολλής, οι δε εργάτε ολίγοι. Then saith he unto his disciples, The harvest indeed is plenteous, but the laborers are few. Δεήθητε ουν του Κυρίου του θερισμού όπως εκβάλλει εργάτας εις των θερισμών αυτού. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he send forth laborers into his harvest.